Horas ma hubanta haganupan, paima ijalo hita hata ni Tuhanta, martonggo ma hita. Ajari Ham hanami ale Tonduy Napansing, ase iarusi hanami hataMu, na sihol ibogei hanami bani panorang on. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita haganupan, hata ni Tuhanta na gabe hata sipasingat banta bani panorang on, ibuat humbani Pasalmen 19 ayat 9, sonon ma hata ni Tuhanta. Pintor do titah ni Jahowa, boi pamalas uhur, pitah do titah ni Jahowa, ipalihar do pangidah. Amen, sonai ma das ni hata ni Tuhanta. Horas ma hubanta haganupan. Hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, sipanganon atap pe makanan adalah asupan vital bagi tubuh kita. Makanan sangat penting bani angkulanta on, halani humbani sipanganon kita bisa mendapatkan energi. Tontu hita haganupan, anggo ibagas na sadari gelah kita lang mangan, terasa do lemas angkulanta on tene. Membuktikan bahasa begitu berperan penting ni makanan on bani angkulanta on. Anggo loheian hita, maka berpengaruh ma on bani angkulanta on, yang menyebabkan tubuh kita lemah. Na menyebabkon mangkorja pe hita lang semangat. Bahkan bisa jadi mempengaruhi kesehatanta tene. Hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, ibotoh hita bahasa lang pitah angkulanta atap jasmaninta on dassa na membutuhkon makanan. Sesungguhni rohani kita juga membutuhkan makanan. Aha do makanan rohaninta? Aha do sipanganon partonduyonta? Ai ma hata ni Tuhan Naibata. Tontu anggo lang ipenuhi hita atap pe anggo lang ibere hita rohaninta on mangan, maka rohani kita akan bisa menjadi lemah, yang mengakibatkan kita tidak semangat menjalani hidup ini, sehingga ketika hita mandompakkon sitaronon, urah-urah ma hita mandolei, putus asa tene. Halani aha? Halani loheian rohaninta. Lang ibere hita rohaninta on sipanganon. Jadi aha do makanan rohaninta yang harus kita berikan bani dirinta pribadi lepas pribadi? Makanan rohani adalah hata ni Tuhan Naibata. Hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, hata ni Tuhan Naibata sangat berperan penting bani dirinta on. Karena hata ni Tuhan Naibata adalah makanan rohani yang bisa membangkitkan semangat kita, makanan rohani na boi menyadarhon hita, membangkitkon semangatta ibagas na mandalani goluhta on, sehingga ketika kita mandompakkon sitaronon, anggo domma bosur rohaninta on, anggo domma ibere hita rohaninta on makanan, maka dia akan fit. Maka kita akan bisa menjalani goluhta on ibagas na marmalas ni uhur, ibagas na sesuai humbani harosuh ni Tuhan Naibata. Raja Daud mangkatahon bahasa hata ni Tuhan Naibata ai atap pe makanan rohaninta ai nongkanai ai, boi do pamalas uhurta tene, tongon. Hita haganupan, anggo domma bosur hita, tontu malas ma uhurta tene. Katakan saja i parpestaan, anggo songon na dokah ma jam makan, mulai ma ringisan halak. Mulai ma gelisah halak tene. Karena memang kita tidak bisa pungkiri, anggo lape terpenuhi nagori tongah on, maka tubuh kita akan lemah. Jadi hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, hata ni Tuhan Naibata boi pamalaskon uhurta. Ketika nongkanai domma ipangan hita makanan rohani ai nongkanai, ai ma hata ni Tuhan Naibata, bisa membangkitkan semangat kita. bisa membangkitkan sukacita ibagas na mandalani goluh on. Bahkan nini homa nongkan ai bani ayat 9b nihatahon, pitah do titah ni Jahowa, ipalihar do pangidah. Bahkan hata ni Tuhan Naibata on boi do paliharhon pangidahta, mencerahkon panonggorta tene. Anggo nini bani 2 Timoteus 3 ayat 16, ihatahon ijai bahasa, hata ni Tuhan Naibata marguna untuk mamodahi, maminsang, pauli-ulihon. Hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, hata ni Tuhan Naibata boi paliharhon pangidahta, mamodahi hita, pauli-ulihon hita, menuntun kita, supaya kita bisa mempergunakan panonggorta on secara jelas, mangidah sonaha kenyataan ni dunia, yang di mana hansi pe sipata, bahkan sering hita manjalohon hal-hal na lang sesuai humbani aha na iarapkon hita, tapi terjadi bani goluhta. Ketika domma nongkan ai ipenuhi hita rohaninta on dengan makanan rohani, ai ma hata ni Tuhan Naibata, sonaha pe kenyataan demi kenyataan yang kita alami dalam kehidupan kita, sonaha pe hal-hal na terjadi bani goluhta on na lang sesuai humbani aha na iarapkon hita, halak na domma bosur secara rohani, pasti dia akan mampu tetap bersyukur, tidak menyalahkan keadaan, bahkan tidak menyalahkan Tuhan ketika aha na iarapkonni lang terjadi bani goluhni. Jadi hata ni Tuhan Naibata on boi gabe paliharhon, boi paliharhon panonggorta on untuk melihat kenyataan duniawi, untuk melihat sonaha mujizat ni Tuhan Naibata bani goluhta on, sonaha rencana ni Tuhan Naibata bani goluhta on. Na isobut Jeremia tontu, rencana ni Tuhan Naibata bukanlah rancangan kecelakaan, tapi rancangan damai sejahtera. Halani ai hubanta haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, ibere hita ma rohaninta on sipanganon rohani, makanan rohani, ai ma hata ni Tuhan Naibata, ase boi marhiteihon ni hata ni Tuhan Naibata hita semangat ibagas na mandalani goluhta on, hita boi totap bersyukur bani haganupan na ialami hita bani goluhta on, dan kita tetap memiliki pandangan secara jelas akan kuasa Tuhan, akan rencana Tuhan na terjadi bani goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma bani hata-Mu Tuhan, na domma ijalo hanami bani panorang on. Pargogoi Ham hanami, ase boi tongon hanami mandalankon hata-Mu in ibagas goluhnami siganup ari. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen.